Tơlơi pơruai tal klâo. Truh blan hrăm, ih blơi hơget kă? Blơi yơh. Amĭ kâo blơi brơi kâo kơdŭng, giấy čih, hăng tôm tơdô kiăng amăng hnam hră. Amăng kơdŭng, ih pioh hơget? Amăng kơdŭng, kâo mĕt gai gat, gôm, ƀang, čur, giấy čih. Kơdŭng ih băk anŭn, ih thâo arăng čoh hăng hơget? Kâo thâo yơh, arăng čoh hăng waih. Gai gat, giấy čih anai arăng ngă hăng hơget? Gai gat, giấy čih arăng ngă hăng cao su. Ih thâo giấy čih anai arăng ngă hăng hơget? Kâo ƀu thâo ôh. Ih kiăng giấy čih dơ̆ng mơ̆n kâo pha ih? Kiăng yơh, tơdah hmâo kâo pha adơi kâo. Ih kiăng thŏng kĕp, hla kơlơr hăng ia ƀlĭt ƀĭ? Kiăng kơh. Sang hră ih hrăm anŭn, arăng anăn ñu hơget? Sang hră kâo hrăm, arăng anăn sang hră Kuenot. Ih nao sang hră hăng hơget? Kâo nao sang hră hăng tăng wang. Ih gir hrăm rơgơi hă? Ơ, bơni kơ ih hă.